Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Le Mawu etɔ, le Mawu evi kple gbɔgbɔ kɔkɔe la ƒe ŋkɔ me. Amen. Ekpɔ mía dzi na mí agbe, ewɔ mí ablɔɖe viwo. Yata mi ɖo nui ɖa be mía Mawu elagbe tegbe. Dakpe na Yehowa, Yehowa le eƒe dɔ menyonyo o ta. Dakpe na Yehowa, Yehowa le eƒe dɔ menyonyo o ta. Ikpɔ mía dzi eye wòna mí agbe. Ewɔ mí ablɔɖeviwo. Ya ta míaɖo nui ɖa be mía Mawu elagbe tegbe. Míeda akpe na Mawu be egana be míele agbe eye míetso dzinu adrelia ƒe ŋkeke gbãtɔ ɖo. Mawu ƒe ŋutikɔkɔe ya gale mía dzi be ekɔ mí kɔ da ɖe eƒe ƒe akpa evelia me. Ya ta meda akpe na Mawu ɖe wò agbe ta be Aƒetɔ fɔ ɖe akpa gbɔdome. Esi ke míezu ame gbagbewoa, míagblɔ nɛ be akpe. Míeda akpe na mía srɔ̃ kple mía viwo, mía ƒometɔwo katã Mía xɔlɔ̃wo, míaƒe futɔwo keke hã, míeda akpe na Mawu ɖe ame sia ame ƒe agbe ta. Míeda akpe míedzi nyuie na mía dometɔ ɖe sia ɖe. Yehowa ƒe amenuveve kple eƒe ŋusẽ kple eƒe yayra nanye mía mía tɔ yawo katã yi. Le Via Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Míakpɔ nuxexlẽ tso Amos ƒe agbalẽ me. Eta matɔ̃ xexlẽme wui enelia. Ele gbɔgblɔm be, Midi nyuie, eye menye vɔ̃ o, ne mianɔ agbe, eye Yehowa, Mawu Zebaot nanɔ anyi kpli mi, abe ale si miele gbɔgblɔm ene. Nya la gblɔ be, Midi nyuie, eye migadzi vɔ̃ o. Nyuietɔ dzi ge miala. Nya ka gblɔm Aƒetɔ la le? Be agbe yi ke me míeɖo, dzinu yi ke me nye kple wò míeɖoa, nu yi ke le vevie be míawɔ koe nye be míadzi nyuie. Nu ka nye nyuie? Nyuie nye nu si ke nàwɔ kpɔtsɔtsɔ mele eŋu o. Nu si ke nàwɔ nu vɔ̃ mele enu o. Eye Aƒetɔ la be míawɔ. Eye wòbe míadzi de míaƒe agbe me. Ke menye vɔ̃ eye míawɔ ame ɖe nase veve, ame ɖe naku, ame ɖe nadze dɔ o, ame ɖe nafa avi o. Ke boŋ mína ame aɖe nako nu. Ame aɖe nakpɔ dzidzɔ, ame aɖe natso aseye, ame aɖe ƒe dzi nadze eme. Eya dzim Aƒetɔ la le tso gbɔwò. Eya ta medo gbe ɖa be nya sia nawɔ dɔ le wò agbe me eye wòatsɔ ŋutifafa geɖe ana wò. Psalomo bla etɔ̃ vɔ atɔ̃lia tso Xexlẽme enelia kɔ yi adrea. Nenye be mídi nyuia, nu kae Aƒetɔ la awɔ na mí? Ne míeɖe asi le vɔ̃ ŋutia, nu ka Yehowa awɔ le wò agbe me le dzinu ya me? Ebe ŋukpe kple vlododo ava ame siwo le nye luʋɔ dim la dzi, eye ame siwo le nye dzɔgbevɔ̃e bum ɖe tame la agbugbɔ ɖe megbe, eye woƒe mo atsi dã. Woanɔ abe tsro le ya nu ene, eye Mawu ƒe dɔla atu asi wo ɖa. Woƒe mɔ dzi nedo viviti, edzi neɖiɖi, eye Yehowa ƒe dɔla netu asi wo. Yehowa ƒe dɔla atu asi wo yome. Nenye be ele nyui dim eye menye vɔ̃ oa, ame vɔ̃ɖiwo katã xɔ aʋa ɖe dziwòa. Woƒe mɔwo dzi aɖiɖi, viviti ado ɖe mɔ dzi na wo, eye Yehowa ƒe dɔla atsi wo yome. Yehowa ƒe dɔla atu asi wo aƒu anyi, elabe ele nyui dzim na ame sia ame. Aɖe be yi ke dzi nyui na ame sia ame koa, wò hã la, ele be nka nyuie nakpɔ gome le wò hã wò agbe me. Eya ta be Mawu dɔlawo woatu asi ame yiwo katã le evɔ dzim ɖe ŋuti woa, ame yiwo katã dzi be nàgblẽ Yehowa ƒe dɔla atu asi wo aƒu anyi. Enya ma gblɔm wòle eme. Ta medzi be nàdzi nyuie. Ne le nyui dzi ma, Yehowa ƒe dɔlawoa, woanɔ kpli wò zã kple keli. Mawu adɔ eƒe dɔla kɔkɔewo ɖe ŋutiwò eye wonye aʋawɔlawo. Woaʋli tawò le mɔ ɖe sia ɖe dzi. Ebe ka atu asi wo la, atsi wo yome. Ele nu kɔ ge ɖe mɔ dzi na wo. Emɔ ɖe sia ɖe ke dzi woato akplɔ ɖoa, emɔ me aɖiɖi na wo. Ado viviti womakpɔ o la, enye sia nedo ŋutilã le wò agbe me. Yehowa ƒe gbɔgbɔ nena be wòado ŋutilã le wò agbe me, elabe edzi nyuie na ame aɖe. Evɔ maƒo go o, naneke mate ɖe wò agbadɔ ŋu. Bi Salomo bla asieke vɔ ɖekɛ, xexlẽme wuiɖekɛ bena ɖi, elabena ado eƒe dɔlawo ɖe nuwò ne woakpɔ tawò le wò mɔwo katã dzi. Esi ke nèle nyui wɔm ta, Mawu adɔ eƒe dɔlawo ɖo ɖe ŋutiwò eye woakpɔ tawò le wò mɔwo katã dzi be dzɔgbevɔ̃ aɖeke maƒo go o. Ne ège ɖe asi me, anɔ dedie. Dɔlawo akɔ wò ɖe asi ƒome ayi ɖe asiwò me. Ne èɖo ʋua, dɔlawo akɔ ʋua ɖe asi ƒome bena nàde fi yi ke yim nèle. Elabe èdzi nyuie. Dzi me nekɔ na wò le nu sia nu nu. Susu me nedza na wò le nu sia nu nu. Ebe yiƒe dɔla yeadɔe be nekɔ wò ɖe wò asi me. Dɔlawo akpɔ tawò le woƒe nudzraƒe. Dɔlawo akpɔ tawò le woƒe dɔwɔƒe. Evɔ maƒo go o. Ne wotso tsi ɖe na wòa, dɔlawo akɔ asi akɔkɔ wò nàto etsia me, naneke madzɔ ɖe edzi o. Elabe meganye wòe kɔ wò afɔ kɔ da ɖe anyigba o. Mebe sia nedo ŋutilã le wò agbe me. Mebe nu sia nu yi ke woɖo ɖe ŋuti wò le dzinu ya me, Mawu be yeƒe dɔlawo akɔ wò ɖe asi ƒome. Dɔlawo nokɔ wò ɖe asi ƒome be wò afɔ maxlẽ ɖe kpe aɖeke o, wò afɔ madze aklãtsi ɖeke me o, wò afɔ mazɔ nu gbegblẽ aɖeke dzi o, wò afɔ mazɔ blukɔ aɖeke me o, wò afɔ mazɔ viviti aɖeke me o. Medo gbe ɖa le ŋdi ya be dzinu yeye yi ke nye dzinu adrelia nehe nunyoname ne he nudzedziname, ne he yayra sɔ kɔ ɖe wò agbe me. Wò ame si ke le vi dzi ma, evi neva wò agbe me. Wò ame si ke le esrɔ̃ dzi ma, esrɔ̃ nesu asiwò. Wò ame si ke le nuɖuɖu dzi ma, nuɖuɖu nebɔ ɖe gbɔwò. Wò ame si ke le tsi dzi ma, etsi neyɔ wò tsi zɔ. Medo gbe ɖa be dzinu ya ƒe ŋkeke yi ke me míele yi nye ku ɖa, braɖa yi ke nye ku ɖa, eke gbɔna le yawo ɖa, eyi gbɔna le fi ɖa, eyi gbɔna le memli ɖa, eyi gbɔna le kɔsi ɖa, eyi gbɔna le tso ɖa, eyi gbɔna le bre ɖa kea. Medo gbe ɖa be yayra deto nanɔ dziwò ŋkeke sia ŋkeke ne he amenuveve va. Ɣeyiɣi ɖe sia ɖe ne he yayra va. Gaƒoƒo ɖe sia ɖe ne he ŋutikɔkɔe va nɔ. Yehowa ƒe dɔlawo akpɔ tawò, woahe nu nyuiwo ava wò agbe me. Yehowa ƒe ŋutikɔkɔe negbabla wò. Yayra mee nènye eye nàkpɔ dziɖuɖu geɖe. Aƒetɔ ƒe kekeli neklẽ ɖe wò mɔ me. Ewɔ mavɔ le wò ze me na wò. Amɔ mavɔ le amɔ ze me na wò. Ebli mavɔ le bli va dzi na wò. Ega mavɔ le gadzraɖoƒe na wò. Etsi mavɔ le tsizɔ me na wò. Lãmesẽ nanye tɔwò ɣeawo katã ɣi. Woyra wò le ŋuti ya. Akpe wo nɔnɔe dze ɖe wò axawo eye akpe ɖe wo ɖusi me. Dɔxɔleamewo hiã kame, yometsitsi ɖeke magogo agbadɔ. Eye ne ge ɖe dzinu ya me, mebe ne su amenuveve kple yayra lãmesẽ ƒe dzinu no. Wò ame le dɔ lém atso ɖe wò afɔ dzi nazɔ azɔ le bena Yehowa akɔ nu yeyewo va. Lãmesẽ mebia Yehowa ƒe ŋutikɔkɔe negbabla o. Woyra wò le ŋdi ya. Woyra wò le ŋkeke sia dzi. Woyra wò le ga sia ga me. Woyra wò le ɣetrɔ. Woyra wò le fɔfɔ me. Woyra wò le zãtsiƒe hã. Ekpɔ mía dzi na mí agbe. Ewɔ mí ablɔɖeviwo. Ya ta míaɖo nui ɖa be mía Mawu. Elagbe tegbe le Mawu Etɔ, le Mawu Vi kple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe ŋkɔ me. Amen.